거. Kedengma jorani simi ti prasada phani lukurokni kepalni birman kanglia tabuk bunuk jagai tongo kami amchai roko nangjaknai ti kaham manya salbrum no ti koni ti hamyano nangai tonglai jago ti prasada phani lukurok habangni bisingtwi ungsapano kaham sep sap maya nangjaknai ti ni bagwi dorok nainai ti mampilini bisingtwi Kostongo hasang kasari tinani watero dai yunglaro haklayo tui sidra unthango tam ungo sarai ginaro jema hasang kasari tui khon busu kosto khai manungo tui sidra go tam ungo oso hasana tam tui khonungani kosto ungo tui khon bagui ni oroni bai ni nok busu sal tui khoi talangnani ano haksal to bine ge mane oro koi bosong na nukti tola kaisa kwa khurnani hin chamane amphai samno saman kwa khurnani hine hai samno saman kwa khurnani hine kwa ne tui nani kosto ta tui nani kosto umane bagui sinu tola kaisa khurnani mujumani kwa haksal oya thaiba hasang khai ta duita hasang no oya to sunara khoibo he hasang yang mama suni kwa phaiba haksang tui ni bai kosto ta sinara abuna tui ni bai kosto uino sinu tola ge oparan bum gutam hinja suna sora nin bum khai ane bule sintra de burma nin busan bum khai Rabi Kumar de burma ya kai thong